Amyu a hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng hte, ngwipyaw sumsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, Jun shata 10 ya laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata shalata shagawng shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ndau lamang, hpang jahtum e, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. Dai ni hti na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte laika daw kaba 5 daw kaji 13 kaw na 16. Nanhte gaw dinghta ga a jum rai myit dai. Jum gaw shi a namchyim hoi mat ai rai yang, dai hpe hpa hte jashum ya lu na rai ta? Dai hpe shinggan de kabai kau nna, masha e kabye kau ai hta jan nna, hpa akyu mung n rawng sai. Nanhte gaw mungkan ga a nhtoi rai myit dai. Bum ntsa e de da ai mare hpe shinggang lu na n rai. Pyengdin hpe shachyi nna, mung kata e kadai n tawn ai. Nta nhku na masha ni hpe nhtoi jaw ya lu hkra, pyengdin dai hpe pyengdin shadun hta mara da ra ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ga ai shaloi e, dinghta ga a jum hte nhtoi a lam hpe na chye lu ga ai. Dai na chyeju mungga hta e Madu Yesu tsun ai gaw, nanhte gaw mungkan ga a nhtoi hte jum rai nga myit dai, nga nna tsun da sai. Shing rai, Madu Yesu hpe hkap la kamsham nna, kashin kamun sakramentu chyeju kumla hpe hkam la sai ni yawng hte gaw, tinang ang wa ai shara, shaga la ai lam, Madu a sasana ginlam shagu hta shinggyim masha ni hpe nhtoi jaw ya lu ai shata jan byin tai ra nga ga ai zawn, nsin chyip rai sin htat la ai shara ni hta e mung nhtoi jaw ya lu ai. Akyu rawng ai wan shadaw kaji zawn byin tai na matu, Madu Karai anhte hpe saw shaga nga ai. Dai hte maren, mungkan masha ni a matu akyu rawng ai jum byin na matu, kaga mi hku nna shinggyim masha ni a matu kamsham kamhpa gring ai ni byin wa hkra, sak hkrung hkawm sa nga let, mai kaja ai lam ni hpe madun ya na matu, Madu Yesu gaw anhte hpe n-gun jaw shadum ya nga ai re. Dai re majaw, dai ni na Madu a kabu gara ai shiga hta, Madu Yesu a tsun sharin shaga ai lam matsun ni hpe hkap la, hkan sa madat mara ai hte, tinang a garai shaga la ai lam mahkrun hku nna, ndai mungkan hpe shatsawm shahtap chye ai ni, masha ni a matu manu dan akyu jaw ya lu ai ni, byin tai wa hkra shakut sa nga ga law. Ya matut nna, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, ya nawku hpung a labau lamang gam kran na ten bai du wa sai hte rau, dai ni na ginlam hta, Wunpawng Hpung Komiti a yaw shada lam hte, magam bungli ni hte seng ai ginlam ni kaw nna, galaw sa wa ai lam hpe tsun ginlen ya na nngai. Wunpawng Komiti tsang hte tsang a yaw shada ai hte, magam bungli ni gaw, sara daw jau hpung masha ni rau lata gintun let, nawku hpung galu kaba maden jat ngang gring wa lu na lam, hpung masha ni a makam masham lam, shinggyim lai lai masa lam, sut lu nga mu mai lam, hpaji hparat lam, hkamja lam hte lai akyang kaja lam ni rai nga ai. Hkum tsup galu kaba wa na magam bungli ni hpe yaw sing galaw sa ai lam ni mung rai nga ai. Shing rai, ginhtim hku na yu ga nga yang, Wunpawng Komiti a galu kaba ai yaw shada ai magam bungli ni awng dang wa lu na matu, jau sara, hpung myit su salang ni yawng myit hkrum myit ra, n-gun jaw hkat ra nga ga ai, ndai lam gaw ahkyak nga ai re. Matut nna, dai aten hta Nu Maria a lijin hpung hte Catholic shayi num ni a shamu shamawt lam ni hpe bai yu yu ga nga yang, Columban sasana jau Mugawng buga de du bang wa ai hte rau, buga sara shagu hkan laika sharin jawng ni hpaw nna, dai kaw Karai Kasang a makam masham lam ni hte makam masham hpaji hparat ni hpe sharin ya bang wa masai. Myitkyina, Manmaw, Prangkadung, Nanlai zawn re ai hpaji jawng kaba ni hta, bawda jawng ma law ai sara ni hte jau dung ai mare kahtawng nkau mi hkan, Nu Maria a lijin hpung hpaw hpang wa sai. Lijin hpung hte bungli magam lam ni, lijin hpung hpe lasha ma ni hkrai san lawm ai, Lasha Ram Legion, Junior Boys Legion, bai numsha ma ni hkrai san lawm ai, Numsha Ram Legion, Junior Girls Legion hte mare lawk de na myit su salang jan salang wa ni kayau kaya lawm ai Masha Kaba Legion hpung, Senior Legion nga nna hpung masum garan hpaw hpang da sai. Legion hpung a yaw shada lam madung gaw Nu Maria a dawng hkawn npu e shi hte rau akyu jawm hpyi ai hte, kaja ai amu ni hta shakut nna, gumlau wa Satan a lata na wenyi ni hpe gasat shaw la na matu rai nga ai. Shani shagu Legion hpung masha ni gu dek gaw, Rosary daw manga hte kaga masat tawn da ai kyuhpyi ga ni hpe hpyi ra ai. Laban bat mi hta kalang mi Legion hpawng hpung masha yawng rau akyu hpyi ra ai. Alu bang ai, tara sharin ai, machyi masha ni hte myit gareng gari hkrum nga ai ni hpe kawan katsan ai. Hpung shang mayu ai ni hpe tam sagawn nna, jau sara ma ni hte jahkrum ya ai lam ni hta grai shakut lai wa sai. Dai zawn jau sara ni hte tam matut shakut ai a marang e, buga nawku hpung ram ram maden jat galu kaba zinghka wa sai. Catholic shayi num hpung hpaw hpang ai lam. Shing rai, Catholic shayi num ni a shamu shamawt ai lam npawt gaw, Legion hpung nan rai nga ai. Catholic shayi num hpung ngu ai shingteng amying hte shamu shamawt shakut shada bang wa ai gaw, 1948 ning, Momouk mare kaw Awjau McManamon woi awn ai amyu shayi ni rai ma ai. 1949 ning hkan nna, Tanghpre mare kaw mung Awjau McManamon woi awn matsun nna, Catholic shayi num hpung ngu ai shingteng amying hte shamu shamawt shakut shada lai wa masai. Myitkyina hte Manmaw mare kaba ni hta gaw, shayi num hpung, komiti hpung hpaw nna shamu shamawt sa wa ai. 1969 ning hkan nna rai nga ai. Ndai num hpung ni gaw Legion hpung masha ni zawn sha bat shagu akyu jawm hpyi ai, tara sharin ai, jau sara ni n nga ai shara hkan hpung masha ni hpe sa kawan ai, laban shani shakut sharang akyu woi hpyi ai, machyi masha kawan ai, tinang a mare kahtawng na nawku jawng ni hpe gawn lajang sasan seng tsawm shapan ai lam hpe galaw ai. Jau mama manam ni du wa yang, hkap pang hkalum la ai hte malu masha gawn lajang jaw ai lam ni hta e grai shakut lai wa masai. Dai zawn shakut ai a majaw, nawku hpung gaw gaw gap ai amu magam hta shayi num masha ni gaw, jau mama, tara hkaw sara ni a n rum n tau ni zawn tai wa masai rai nga ai. Hkrang masat da ai lam hpe yu ga nga yang, Vatican zuphpawng kaba lahkawng hta sharin shaga matsun ai hte maren, sara daw jau ni gaw tinang a hpung masha ni hte hpung masha ni gaw tinang a jau sara daw ni hte myit mang langai sha tawn da nna, shada da hkungga lara madat mara let, nawku hpung a bungli yawng hpe tinang hte seng ang ai magam bungli hku nna shada n rum n tau tai nna, jawm gun hpai sa wa ra ai lam hpe, Wa Shawdaw Hau hte shi a wa jau ni, anhte hpe lam matsun madun sharin ya nhtawm, 1972 ning Myitkyina San Kalumban jawng wang hta galaw ai nawku hpung zuphpawng kaba hta e, Catholic nawku hpung hta num hpung hpe hpaw ninghtan da na matu, hkrang masa hte yaw shada ai lam ni hpe masat jahkrat da ya sai rai nga ai. Ndai zawn, num hpung hpaw ai a yaw shada ai lam gaw, ndai hkrang masa hte maren dai ni na Catholic shayi num hpung a yaw shada ai lam ni gaw, lawu na ginlam ni hte maren rai nga ai. Shing rai, nambat langai, shayi num masha ni a hpung hku nna, nawku hpung hpe dang lu ai made jawm madi shadaw grum shingtau la na matu. Nambat lahkawng, kashu kasha ni hpe ngang kang ai makam masham npawt nhpang gaw da ya ai ni tai wa lu hkra jawm shakut na matu. Masum, shayi num masha ni shada da grau hku hkau wa nna, shada da hpaji garan karum shingtau hkat lu na matu. Mali, kaja ai hte prat madang dep ai nu num ni tai wa lu hkra, jawm shakut na matu, ndai yaw shada ai lam ni a majaw rai nga ai. Shing rai, nawng ngam nga ai daw hpe du wa na lamang ni hta bai tsun ginlen ya na nngai, ngu nawku hpung a labau lam tsun ginlen ya ai lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Laiza Jaw Ginwang, Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai Assumpta Maru Lungban gaw, shawng nnan matu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Ya ten, Laiza tsi rung gaw machyi nna, tsi tsi hkam la nga ai, chyeju madu wa jau Joseph Nbwi Naw lawan mai sai wa u ga, tsi du tsi magam gun ni yawng mung, myit galu tsawra myit hte tsi tsi ya lu u ga, wa jau a ntsa, Karai Kasang Wa shamai shatsai, shalan shabran ai chyeju hkam la lu u ga, akyu hpyi ya dat ai. Shawng de Zawbu mare kaw nga lai wa na, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Joi mung, majan a majaw, Gaitaw Hpyen Yen kaw shanu shingbyi nga ai, anhte a kana kaba Nprang Bawk Tawng ya aten hkumhkrang hkam kaja lam n lu ai majaw, tsi rung kaw tsi tsi hkam la nga ai ten hta, myit kaji myit garen ai lam n nga ai sha, Madu Karai Kasang Wa lawan ai hku nna, mai sai hkam jan wa lu na matu, n-gun atsam jaw ya u ga, ngai kanau ja gumhpraw hte n lu karum ai rai tim, du nga ai shara kaw nna, nadum akyu hpyi karum ya nga ai lam shana dat ai. Mai Ja Yang Jaw Ginwang, Mai Ja Yang Muklung Lawku hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Ban mung, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Praw 10, 805, 2025 ya shani, Mai Ja Yang Jaw Ginwang, Seng Mai Pa mare, San Yawsep nawku jawng wang hta, kanu num hpung ni a myit sumru akyu hpyi hpawng galaw la lu sai. Lam magup hku nna, chyum mungga hte lakap let, grai akyu rawng manu dan dik ai hku sharin ya ai hte, misa hkungga nawng jau ya sai, Wa Jau John Bosco, Jakma Mungsau hpe grai chyeju dum dat ga ai. Malu masha grai mu mai hkra shadu kajawng ya sai, kawa la hpung ni yawng hpe mung grai chyeju dum dat ga ai. Mai Ja Yang Jaw Ginwang kaja na kanu num hpung ni hte hpyen yen nna wa shanu shingbyi nga ai kanu num hpung ni yawng a ntsa, Karai Kasang Wa grau nna shaman ya u ga akyu hpyi shakram dat ai. Shawng de Zau Bum Jau aseng, Hkai Htik mare kaw nga lai wa nna, ya Dingsin Jau aseng nana shara ning jawn, Bum Tsip Pa, IDP hpyen yen camp kaw lit hkam tara hkaw shara magam gun let nga nga ai, Sarama Mary Hkawn gaw lai wa sai shata man 4 hta, Singkapu kaw nga ai Miss Mary hku nna a lu madu tam ya nhtawm, anhte Bum Tsip Pa IDP hpyen yen camp kaw grai yak hkak jam jau hkrum nga ai nu wa hpunau ni hpe laksan karum ya lai wa sai. Singkapu mungdan na jan Lingsin hte Salang Htawma Mahkaw la doi ni hpe n dan tsun hkra chyeju dum ai hte, hpa madu Karai Kasang kaw nna htam latsa, nbaw nya bai shaman chyeju hkam la lu u ga ngu, chyeju dum let myit dum akyu hpyi shakram dat ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja In shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yu ngwi shadang dingzai awng mahkawn dai, Hkahku Sinpra Bum ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimaw ginwang Jap Bum mare hta shanu nga nna, ya mung masa majaw Shizet buga kaw du nga ai Jan Bernadette Lasing Htu Ting kaw nna, ya ten hta Mangshi kaw magam bungli galaw shakut taw nga ai tsawra ai kasha Rosita Doi Ra, Anthony Bawk La Yan Nau hte rau sha nga ai manang ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi ya ai hte n-gun jaw shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Jaw ginwang Goi Kahtawng Zaibu Yang kaw shanu nga nna, ya sumtsan de du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, Mai Ja Yang Sharaw Bum hta magam bungli galaw shakut taw nga ai, kahkri kasha rai nga ai, ngwipyaw hkam kaja nga u ga hte, galaw gun hpai shakut nga ai magam bungli lam ni hta mung, Wa Karai Kasang bau sin makawp maga ya u ga, kyu hpyi krum ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Palana Jaw ginwang Rosna mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Tingshung kaw du taw nga ai, Jan Ana Dingrin Lu Awng kaw nna, ya nta buga de nga ai, kanau Shanam Htoi Mai hte, San Htun, kasha Ngwi Pu Ing, shan nu wa ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, lam shagu hta awng dang ai shaman chyeju ni hkam la lu mu ga, myit dum let kyu hpyi krum ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Sinpra Bum Zingrung Wang kaw shanu nga nna, ya tai Miwa mung Henan kaw du nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu kaw nna, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn let, myit dum nga ai ya ten, Hpakan Jaw ginwang, Mawmaw Bum mare kaw shanu nga ai, 50 sha kahpu rai nga ai, Hpupawk Nbang Sin Wa Naw, gunding hku dum nta masha ni yawng hpe, grai marit myit dum ai hte, hpupawk galaw nga ai magam bungli ni yawng, masan sa awng dang lu ga hte, hpupawk mung tinang a gunding hku hta katsi kaja chye madun ai, kawa la byin tai nga lu ga matu, ngai kanau du nga ai shara kaw na, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Teresa Nbang Hkawn Bu hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Hkahku Sinpra Bum ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Tsaw shakawn ntsa hta Sinpra Bum mare, grup yin yu yang yawng lu ai, san tsawm hta shi ni lui, myit dik hkra pyaw ai gara rai, prat tup nga mayu ai. Sinpraw maga de na Hkahku bung shi bung, laklai katsi pyaw, hkawm sa hkrun lam mahkra, magyi magaw rai, hkawm chyai n law ai, pyaw hpa shara hpang madu hpe, myit dum shakawn ga law. Wunpawng sha ni nga pyaw Sinpra Bum ginwang, hkraw sawm hkyeng ai nam pan hku ai, lang sha gaw du yu ri, lu na sha na hpa mung hkum tsang yaw, yu li hku mung bai ma sai. Nai nam ya gyi hkai nu, hkum tsup law htam nga, hpa she sha na kun, tsaw htum de rai chyeju, Hkahku bum ntsa, shaman jaw ya nga, myit mang hkrum let shi chyeju, shakawn yaw gyip htum Sinpra Bum. gawng ntsa hta sumga bung mai re, grup yin yu yang yawng mu lu ai, san tsawng hka shi ni lui, myit dik hkra pyaw ai ginra, grai ra tup nga mayu ai. Sinpraw maga na hka hku bung shi bung, laklai katse pyaw, hkawm sa hkrun lam mahkra, magi magaw rai, hkawm chyen law ai, pyaw hpa shara hpan madu hpe ni dum shakawn ga law. Wunpawng sha ni nga pyaw sumga bum ginwang, hkraw sawng hkyeng ai nam pan bu ai, lang sha gaw du yu ri, lu na sha na hpa mung hkum san yaw, yu li hku mung hkoi mat sai. Nai mam ya di hkai nu, hkum zup law htam nga, hpa she sha na kun, tsaw htum garai chyeju, hka hku bum ntsa, shaman jaw ya nga, myit mang hkrum let shi chyeju, shakawn pyaw dik hkum sumga bum. E, hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9451547 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. Awe Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, Awe Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.aweasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.